ຊົກສະບາຍນາຊ្លອງឆ្នាំថ្មីນີ້ຄືມີສະໄລສູສະໄລໂຈກໃຈຕ່າງອອກຄືຕາຄົມນັ້ນເວມັນບານນຶກກົ້ນເພິກໂອ້ຍອ້າຍເອືອເວນັ້ນຕະສູສົກຕົກກົ້ນໃນອະຕີຂອງນັ້ນຫັ້ນນັ້ນສະມານແຮນະເຕັມຕົມເຕັມຕົມຕອນຮຽບຈໍາຄົນຕະແປນັ້ນຍົກມັນແຮສອບຄືນພະນົມທະເລເມຍງົນກະກໍງົນຄໍາດອກນັ້ນຫາມເອືອເອືອ แจ่ฉงอลไอ้อ้ายสิบ่หกกาลทุ่มบ่หกเนี่ยมื้อใหม่เบิกกองจวบกอจังบ่าว่าบ้าจ๊ะตังใหญ่อ้ายญมโยไอ้นี่ยอฉุลคลูนนี่เนี่ยเวียมักเคยตามรูปทอดอ่ะกายไปเคยตะบงเอ้ยอดเคยมกก็ได้อ่ะเคยสนุกชูก็อดจัดเด้ดอกบ้านปีไปขายโดยยังอ่ำมาเจ้อ่าได้จะนะจะนะแน่มีนกอนมีนจังอ่ะกาลังบ่ตังใหญ่ให้ฉัน ខ្ញុំនិយាយឲ្យទៅប៉ះអាយទៅសួរសុកទុកកូនទៅលេងកូនទៅលេងកូនអេបើវាមកហើយទៅចាំបាច់ទៅណែកូនណាជួនកាវាមិនដឹងមានទុកតរៈស្អីអូយើងឯណែយើងទៅវាអត់មានរវល់ទេខែនឹងច្រត់កាត់ហើយហើយអញ្ចឹងឯងទៅសួរសុកទុកកូនតិចទៅទេឯងមានទៅទេខ្ញុំនៅមើលជ្រូកមើលស្នាមមិនសូវស្គាល់ព្រោះទៅសួរគេគេមិនប្រាប់អូយឡានខំគេជិះទៅឡានខំ บัดทาเมียนลุยอดอ่าเรื่องเตื้องสะหอยเวียเคียนประมาณเตสวยดังบัดทาไม่ออนลุยชี้ออยลานบางมกก็ยมหมดไปคอยเด้อดอลดูคณีนั่งสวยดังไปใจเจ้ยอ่าแล้วเตื้องโสดตำนานติดตอนไปเบิกได้ชับมาเว้งเบิ้ลละเงียดละเงียดตั้งมังแพรมไอ้มาดาแก้วเว้ยดอลแต่เก่านั่นเด็กมันโยบตั้งแต่รอไปแบบบัวโจกระดาโอเคไอ้ไพลไปไอ้คลาสเอ๊ะเขยิมเลยแต่ไอ้เนี่ยนั่ง นั่นก็มาซาเตอร์บอดไปไหมไม่มัดแม่มัดตะกะลังตาจ้าตาน้องเจย์จันเตอร์เรียบไอ้ใบวันนั่นตะปันตายเลยเงี้ยนั่งมาเรียบขยมจำเตะนั่งเตะนั่งไงนั่งสู้ศพตกโกนมือนะก็เอาใจเรียบเตอร์โอ้ได้มาวิ่ง ធម្មតាប្តីប្រពន្ធទេឯងអើយសួរសុកទុកកូនណាបើមិនដល់ពេលចូលឆ្នាំចូលអីនឹងឲ្យវាមកលេងផងហ្នឹងហើយទៅចេះទៅហ៎ទៅចេះអីស្គាល់ទេវាអត់នៅពេញហ្នឹងគេធ្លាប់ទៅបួនប្រាំដងប៉ណ្ណឹងវាហឺផ្ទះទៅនៅឯណាទៀតមិនរើទេវានៅកន្លះដែរហ្នឹងបាក់ណាផ្ទះអត់លេងហ្នឹងតែខ្ញុំតរៀបអីវ៉ាន់ឲ្យតោះណែទៅប៉ះអើយទៅប៉ះទៅវាវាមិនលេងអីសោះ โอ้ยลูกไก่ลูกสไตล์ขลุนสไตล์ปราณนะเนี่ยบัดดังจังมันจะโยบไปได้ระเบียบนั่งเต้กำลอกกำลอกปูไม้ขายตะบงขมงขบะไอ้เนี่ยยัยปีสะอาดสะอาดออสเตียมองไอ้มองเมียนเนี่ยนาปูไม้ไอ้โอ้กูซ้อมได้จ่อเตอร์มาเพลย์ตะมอนอะไรยมแม่นไอ้เต้จ่อเตอร์จะมีบซัวบองปะโอนจ้าวสบายจัดนะบัดดังกำลอกในนั่งสะอาดอดโยบไปได้แม่นะยมอ่ะแม่นะบองปะโอนมันก้อนอะไรยมโยบไปได้ระเบียบนั่ง ขอกลัวเนาะไทยไทยไทยชื่อจัดนะไงบัญชีจัดนังไงอันทาหาทาเตียนซีอดโตมจังเฮิมสตูลไซไอ้นั่งนั่งมีมามันใหญ่ช่วยยงเตี้ยฮะไอ้อันตะแปะกระนั้นจะชวนเปย์มาพินาตะลางตรงเพลียงชวนเปย์ไซไหนยำปรับไอ้ยังบัดดังถ่ายเธอไซมันกาวจักเชื่อมันโยได้อันนี้เธอเก่าเต้ไหนหลังเฮิมปูสตีเลย มันนั่งไอ้เวทาอัดเก่าเตี้ยให้จอนรำเก่านั่งไม่เจ้าขยมจ้องใหญ่ไปเฮืองไอ้เธอกางเงี้ยเตะสบายไงเนี่ยช่วยจะโน้ได้จะโน้เจอขยมวิ่งเหมือนเก่าอาการเงี้ยนั่งไงไม่ยอมมันเพ้อเธอใส่อะอะขนมไอ้มันเธอก็ให้จ้องอาการกลายบ้องโปนเอาไอ้ช่วยเธอขยมเตี้ยอีอะขนมเอาเธอผมเอามาเธอกลายเวียดกางเงี้ยขนมเตะด้วยจีบอเตะจุดเตะไอ้มันช่วยเธอขนมเตะให้เดิน จับปูโอให้ตักดาเปียงไอ้มันช่วยเธอบอกโอ้อันนั้นกลางยืดทุนทุ่งไอ้โอ้เนยไอ้ปูโอนั่งปูโอจับปลากระลังเลิกเมาอู้เวลาใส่ดมได้ใส่ฮะใส่ใส่ใส่ไม่ไอ้เนอะไม่นั่นเคยดมเฮ้ยไทยนั่นขนาดโกนั่งไม่แจกดาวเทียกยังอ่ะขนาดโกนั่งจังสีขบาลายเลยโอ้โกนโกนรู้ไอ้ ขยมปรับไอ้จะมาให้แต่แปะกระนั้นนะกลมเล่นจะเอามุกจะเบาจัดไอ้มาขยมทำแบบปนไอ้สำนางไปยัยนี่สมหัวไปให้ปรำไพรยังปรับเต้เกจโจดดังปีดามพมดอจองพม
khnyom mon khbol bong lai sa anat ai ne mok do chma na man yo khơ nye nge chou nge mo ot kich phom pi nyom phon nang chang bo cho ai na kich chou sei na tam pi dam phom phom do chong phom nang ai nang ai dang ana chou la mien ta ni he ni ai mo ot chou nang khom ai nau sau kae nang ai na khnyom prab ai ai chba ha bong bon oi chuay mo chuay kat chuay bicharana khnyom khmak ke pi piphop kon lok ai prong ke dai mo pi ao doy ta hai tuk ha bau ka ao oh ne so ao nung tom an bau dung ao bo na ke ao khnyom nung mo rieng doy van ta phsa dai oi nyam thoy ai men ta ma tha ba bak peik leng kania te bai e leng mo mat leng pi mat leng sma khnyom nung chong yo ai na hai ta pek kran kong ta mai dak e mai tok e pok dak re ni ni sa ta at chong yo ai ni khoe ni bon on oi deik mo yup na so Sai, ọt ọt đây mà dôm na mấy Tăng bị ca bởi đây mà mày Sao bàn cho mắt bình ấy Anh ơi, nơi na nâng Ní nhầm lộp xa trên mùa hôm Thì chứ nhầm tựa đó là Trên ấy và đập Bình nó chân nôm phong Được chứ cô chứ Hà ra kia còn là ca bây ngay bùa thô mốc Sao bà mùa sạc tu Trên bì bà tùm á Khi nhầm xua Anh ơi, bàn mắn Bì khăm Nhầm trò dù dù trong đôi bê tay ấy Đừng hẹt ca nâng chẳng ơ Sao ấy? Ai là mô mà đây? Chắc cho dừng 300 chua khá nê rê ai nha Mày Nhóm xong lôi ai mà chùm nuôn tôi mà Nhớ lời thơ ấy Nhóm chong bà cao Krom rôm Đôi kêu đi ai chắc à Ồ Đôi ấy nè Đôi krom ấy kê bê prực nè Sao cái krom Krom bê prực lá Đà ra nó hoang mê nó ấy cái chùm Tê bô prực À anh chăm chùm Chăm bà prực cũng dạp á À anh lê kê thập Ây kê Cứ rôm lôi á nà Nâng ơi anh chong bà cao krom Nhóm rôm lôi cho năng thiết Đấy. Tỏ play xong đi score với á Nè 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 Ê Ôi Bạn ơi nè play bạn ơi Nó thấy màu môn khè nào ơi Chụp Play chụp Say Ở đây nhầm trọng bà cao đã crom Crom khá nhầm nâng à Khá nhầm rộm cả bà này Tỏ đi score Này anh Cười nhé Nhóm, nhóm bà thiên krom nhóm rõm bà bà nâng Rõm con krom khá nhóm chết Khá nhóm đặc ra hạ sân niêm krom Tô tu phối rõm chui kê Khăn nạ nhá, khăn nạ nhá Khăn là biết Đấy. Thôi men á Thôi men ấy Đồng tèo phải lấy bà man mới Này ai nha xong lôi từ chiếc rào khi mới giống ấy Ê ai màu Đồng tèo phải mùi ná Này cái món ô lô Tê đi xong xay rồi bị khai từ nơi sọc đấy Tê à nào lô làm ấy Ồ nhiệt nông Chết chết nông ta ôn Ở đây à buồn ấy đấy Anh ơi lôi nhóm ớt ớt Dạ Làn tạ xí Cua tiết là quả đại cho phê cho lôi vừa Tầm ơn một tèo mà nào cái lô làm ấy thật lòng Miền chẳng đây vậy Em nó trả tất mình đi Ôi anh mà mơ tiết Ơ tất ơi Ơ tất Ất miền đi Ôi ta mơ nơi mục tiết Mục tiết Thì Ất miền khơi mình đi tiếp vậy Ất tất ơi Mục tiết miền nào Thì Ất tất ơi Tất nào Ất miền khơi mình đi sống Thật bẹ cơ răn năng mèn đó vậy Ơ Ất Mặt nhỏ là đài bớ Thiệt đi đôi Ất miền mình đi sống Na này đấy Ôi bồi mốc anh ạ Anh ấy chọc phục anh mau mình Ôi anh nó côn anh á nà Anh hôm tiên hát miên phép anh mà tích chứ à Hả miên rơ nà Sao chạy có hô mà nghĩa là ôi mày không bà cao để chẳng Nè anh phép mày Ôi nà Không bà cao để anh mau nà Phục mau phục mau phục mau Anh hả kê À ư Ê à Bốc thì miếp xưa Nhưng mà anh hả kê mà Này nó Sống tốt bốc Bạn ấy mập nhỏ nhớ đúng bốc Ngày miền sẽ đã bị vô hay là tức mà anh mập Anh mà chơi cùm phê ấy Nhưng ôi bốc anh mưa ở đây đấy Hả? Cô ấy á Ở đây cô bị tròn thì lê ô hai anh mập Bốc khám ấy Chỉ miếp xưa cha À miếp mà lớp cô mà sao Bốc bạch nếu vô ớt lăng cả lô sao Ồ Thế sửa bây khám Nó sơ hạ bây Còn à xa lếp lếp cho nam xâm rõ riêng Chẳng Chẳng muốn lếp lực Rồi bốc bạch bùm mặt mà đâu Anh nó kể nà
Ai ở miền nước anh xong. Ủa nhầm rồi về đâu nhầm ban chơi rồi mua được càng yên. Áo ấy từ ban anh mau nước ấy anh mau đi. Ôi nà mua nhầm bùa thông phô miền bùa miền bông bà thơ thơ nà ơi. Bông anh xa bài nâng ấy bông. Xa mai bông nhầm năm mai thêm. Bài chê. Bài bài đi. Anh xin cửa đem cây bì hồi ơi. Bông bài xa bài sao này. Bài chê. Bài ở tức anh ở miền rồi cho với ngày cất lại bài anh ban lùi nà. Bông anh nó nít ban. Bị ngay vậy sao? Chẳng cho vinh. Vì anh ớt đây là mình nhìn mạch tròn thì liên ớt bát đi. Ừ. Bốc nhóm hiếp trăm cái lại bốc ai xa mấy em. Bà chứ. Khế bắt nâng tập bì nè nâng lại nhóm mùi chết bà. Bà ai ớt sát bà cho vinh ấy. Bà cho vinh ấy. Thì mai ấy bà đam mà khóa ai ớt đi ớt ai đi phong. Nhưng. À. Ừ. À lâu chết là bốc lực bà ai. Này mà này. Bốc quật. Bốc hay mai ai nâng mà bốc đốc chai. Ôi bông, à dài ọt mơ tới đua tầng nhóm này đua mình tên đi. Anh chú ọt ta biết. Ọt ấy. Ọt ấy ọt bạc bọt đó cô này. Ọt ấy. Nè anh ấy con anh mau anh biết chong ba này. Chong ao vậy anh ao vậy. Anh nhập ấy. Ọt chong ba này. Nè nhầm phép ai mà nè. Bọc ai hay mà đai ai nâng mơ tới bà hai chân đất con khăn ai bàn chân mà lên. Hay bà tư ma chân bà bạc quá. Anh con anh mày. Mày anh nấc ấy ngôi nấc. Nấc. Nè, mà đai con bà cao chiêm thằng lọc sọc tăng à thẻ tua ô, ô trơn mới. Hả? Ây bốc cho em miếng bà sang mông. À, nhóm chê chặt bốc anh chê nha bốc. Bốc anh mình bà mà lên nhóm chê bà bà anh. Thế à, thả ọt ao vậy chê chê á. Ở đây bà bốc anh nhấc nhóm này nhóm. Bốc anh chê tu sắp mà nhóm à. Anh tư với những chi lan tật tật cọ đi. Ờ, tu sắp bốc môi mông á chăm nhóm tật thanh cũng mây. Ây, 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 bốc anh môi. Anh nó bị bà mấy á. Ừ, bà mấy phụ anh ở đây phơi. Ô, anh kia nè, anh nức, anh tao bộ, luôn anh à. Bê nhóm tê mà phụ anh xù rương, phụ anh cho tua nè. À cà hôm cho tua. À. Đấy. À khiêu bật. À cà hôm cho tua là khiêu bật. Bạt, alo chồng mong á. À cà hôm cho tua là khiêu bật. Đang ngày. Trời, tao chơi với à khiêu cho tua, à cà hôm bật. À khiêu cho tua, à cà hôm bật. Tê. À cà hôm cho tua là khiêu bật. Mà anh mà lực của bốn lá thì làm hồ chứ. À cà hôm bật. Mà nó đẹp bà mấy hả? Mình đi ngay dạp nà. Chè bốc bốc. Nà không ai bà bà nhóm. Bà đây nhóm nâng quạt bà bà. Anh sẽ yếp phép bốc bà đẹp nà. À khiêu cà tù. Khiêu nâng tà tù tư. À cà hôm bật. À cà hôm bật. Hai bà ca nà bốc anh nâng bụi nhóm. Bốc anh tê mà mơ. Tì ấy đọc tì ấy. Bốc anh dây chơn. Ô lùi chơn. Dây chích ô lùi chích. Hai bà anh dây ô lùi anh lì. Cho bà anh mạch mạch. À nâng đò mạch tới ấy. À lâu nâng kê, xa mai kê tùm nơ bục ai còn là nặng buộc nhóm bạch chi la mong nó bà bạc bục ai. Ồ à ní kê bà xìa xa nó diên ai bà cắt lăng tay bài cài bà hòn kia chứ nghe. Nâng ơi, bà bạc bà bạc. Tao đó phiền bốt tiết. À cà hôm thì tui là khiêu bật. Bục, chứ mà nè nhóm phép bục ai nha tu sạp nâng. Bà đây nhóm bà châu lôi hai ơi. Chẳng kà nà bục ai nặng bì nặng nhóm. Bục ai tê mà mơ. Chẳng nhóm tui hay bà kà nà bục ai tê mà bằng vì ớt lôi. Hay bà bục ai vậy chọn ở lôi chờ này can ăn vậy tinh ở lôi tinh mà bọn ai ăn vậy ở lôi gì có hôm là tú là khiêu bật ôa à khiêu là tú là có hôm bật khiêu là tú cha mà bọc nè vậy chọn ở chờ ở lôi chờ ăn vậy ăn ở ăn vậy ăn ở lôi gì ăn ở đây mà nữ cha bật à khiêu là tú mà nữ cha chẳng ai ai quật trẻ ta plek mộc plek cào hay nào mùi tới quật rì tham năng làm bài tục lôi năm cục con dương năng ai nhom tàu cái nhom present thế na hả nó nát mũi kia đó. Từ na hả? Phong từ na. Lao cho chiêng. Ở miền chiêng xây từ tia. Châu tia đây. Ừ, cho chiêng. Ê, bố cháu ấy con nơi nào rồi? Màu và màn thôi cười nhé. Phép thôi vẫn là nghe cùng ai đây cùng ai đây nhé. À lâu mơ là ngất chân ngài à toàn khơi mà đò tiết. Ớ à tập bệ năng mèn. Mà nức như phía xa khám ai dây sẽ đập niềm bàn sao. Cái đời cả hai cháu nè. À ái về nâng nâng về khai khám áo. Mà nè ái nhá. Hay xa mà là ngài à nào kìa nhé. Ý lục ơi lục. Ừ, xa mà ta ọt mau. Ta ọt mau bích xong sọc chất chi lan tam tư à. Hay à lâu mà ta con cháu ấy mà xua sóc tục với em mạch đấy. Hả? Bạn chê. Chẳng xua. Câu ná. Vì họ xì cạc cọp đấy. Hay vì em mạch. Hay vì miền phát đâm phía nhà ấy mà phía phía nhóm đấy. À thật bạn chê. Vì em mạch thơ lơ ná. Vì em mạch nhóm ná. Vì em mạch nhé.
Xua thả con nó bèo mách về sọc xa bài mách em mách đây. Mách ba tờ chẳng ở tử. À quát nó xong xay đào mà chuồn bê tà ná thế. Con này nhầm xua hướng con. Con nó về miền xua sọc tục mặc nhầm ớt. Mách ba mình dây mách ba. Dây mách ba mình dây. Hả? Dạ mách ba mình dây. Xua hướng con nè. Mách ba anh dây sao lắm. Con xua ta hướng con nó về miền nhà say mà ở khi ông. Hay vỉa mách. Ui vỉa mách vỉa mách. Hả vỉa mách. Mình dây dây mơ bàn tay chịt cơ chẳng à lý tư. Hả xua. Nè kìm xua nè. Anh đợi khai nè. Ai nào lục ơi lục. Mách ba mình dây nè hả. Vì mách ba mình dây. Việc thay. Hả dây xua hướng câu. Này này dây dây mà dây mà ơi. Nơi nắng con dây trợn má. Con là tư. Tư bên mà ngay xa bỏ một bên xa mà lên dây nó về mách nhá. Ôi à tập bay nắng bao son say nó khơi nhé mèn mèn anh tha à quạt nắng tư miên sấy mèn miên sấy mèn chân nắng nắng hơi chân nắng nắng hơi tư một chút hả ngược mau ai ôi tôi sạc bột tôi cho lắm sim không tôi tiếp tôi vô tôi sạc với ba trăm tinh sim thay vậy quạt ý chân nắng lại mai phục vào lại kia quạt mai kia đây hả ai cô chờ năng năng hết pro lại pro steel đã thả năng á mai chỉ biết xua mày mai vào lại như này mai vào lại hay mai xua rồi hả hay xua về đi đi anh vợ đi thầy bốc xua thả tăng phân như miếng miếng cái đá che con anh ăn đó che miếng ta nhưng mà trong chu sắp con mau chưa đi mà quên miếng sấy nó mà rút kho sấy nè sấy nè nè rút kho sấy anh ấy kinh luôn ra bia luôn ấy nó nghe rút kho cá kê bự chưa cá kê cái anh cái cá thôi ấy chăng à bội thầy bạn mau quên ăn vậy ấy sao nè thầy bạn bảo anh ăn vậy bội làm anh vậy ô lôi ăn vậy ô lôi ăn ô lôi anh yên vậy ơi bốc lục ơi lục ơi tao giờ ơi là bò vô cắm bốc à bốc anh mới biết bà sang chăng ao anh nâng cái chăng lại bần phép bốc ở chú bác ấy anh bỏ sai phép con đâu mày ơi mày nhưng xong chú hả nâng rưu nâng mà bị khuyông đây mày cha này mà mẹ rục thọt lại đi rục thọt bà ôn khuyông ta vì thơ ca đi hôm nay ba mà nâng cái bóng quát nâng bình bài khuyông cho lòng nặng cho máu đó nghe mày chân bà kìa nhưng mà cho mày vắn đó nghe quá là cho mày lan nè phùm xua xua ọt hiền dưới ai cái ô lùi à bọc ai thấy mà cái ô lùi à nè phùm xua bà đuôi mày bà đám tha mấy ừ ai cùng dây á tình dây ô lùi á mấy bọc mày tha tình dây ô lùi à tu sạp nè khá nhóm bì nẹp đây bà bôn nó bà chạy bà bọc anh chân mẹ nhìn xong tôi bọc bọc dây tới bị khó tạm cả bật mẹn tê khiêm chong tha tu sạp nâng cà na bọc anh tê tư dây tê tôi chơn tê chơn cà na bọc anh tê dây tôi mà bị ôi bỏ tê bị ôi lôi tê ngơ vậy chơi chích bắn ôi lôi chích chân mình phía anh đấy. Mai cái chân mai cũng vô chỗ lắm mai ăn gì chân mai lây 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 lắm mai mai cái nào chân đang ôi hai mai không ăn kì và ông quân chân cho phù và trong cặp lại rung mất đại bàn đo chun nữ thiên sư bà đi tam địa bà đại rước cặp lại trong khai ôi lôi và ông quân chân bà cha sư mong quân rồi cầm họ khóc công biết sinh đầy cao vì ca trong nạp xong rồi có số mà chia sẻ nạp phải tốt biết sinh nạp phục mại bằng phồn thì ngon sông phong nhà chun nữ cái đây sơn lãnh cha chun tự đo bằng phồn thì ngon được khai từ bông khum cha nâng chun po đo cha prachi chun khai yên thì ngon khnì có được thi cò và thi cà ní trong lần đây sơn mai nâng trong càng nghe thì ngon số mà chụp bát tay sơn cái đây sốc nâng tự tu ban sốc cái phiền ôi cầm cung cầu xa khăn ôi cả bốn châu chín năm thay đi phong đại cha bát quân tràn chụp bát cầm cặp lại rùm mất bát chưa bận to có sông anh nhát bát สถานีตรวจตัวห้องมีเอชดีทีวีพร้อมเตียงบัตรกรมหุ่นสระบีองโกก็สมอนุญาตคล้ายอมนกุลตลอดอภิบาลคณะอภิบาลขายทบงขมุ้มก็ได้ชี้กองกำลังประดับอาวุธครบจอนธนาดับบานช่วยสมรู้ราคาประกมหนึ่งร้อยประกอบลอยสวัสดิ์เพียบหนึ่งเพียบรีกรีจะให้ยื่นชมแต่งอันนี้ก็สมอกุลตลอดเตสิกจุนได้เตสนาในตินิปตัวจะตั้งไปดาวบริโภคและชอบอกุลตลอดเตสิกจุนได้เตสนาตามเกียรติฐานผ่องได้จะสัปดาห์คราวลูกเนี่ยสมกุลเพลงดวงจันทร์เตสนากรรมวิธีระบายเยอะจะได้หนึ่งทั่วดำเนินตลอดขายกับปุ่งทมจะสังเคราะห์การจะรวมระบอบบองโอในขายกับปุ่งทมก็โดยชี้
ហើយក៏ជាការតន្ទឹងរងចាំរបស់ទស្សនិកជននៅតាមគេហដ្ឋានគឺទទួលបាននូវភាពសប្បាយរីករាយតាមរយៈកម្មវិធីរបស់យើងចា៎បាទសម្រាប់ពេលនេះក្រុមការងារទាំងអស់ក៏សូមអនុញ្ញាតគោរពលាជួបគ្នានៅទីរួមខេត្តកំពង់ធំនៅសប្តាហ៍ក្រោយ